Conte des mille et un matins, écrit par Colette de 1911 à 1914, lu par Équilivre, livre audio. La rue, la foule. La foule, le soir des élections, 30 avril 1914. Est-ce ou non la même foule qui attendait sous la pluie le mois dernier les chars de la mi-carême? Elles se ressemblent comme deux marées, celle-là et celle-ci qui devant le matin piétinent sans avancer, ébouent sans éclater. Ai-je sous les yeux des habitués de la badauderie, de ceux qui ont toujours une heure, un après-midi, une journée à perdre autour d'un accident, d'un défilé, d'une bagarre? Non, ils sont bien trop informés. Ils sont venus ici de Montmartre, de Montrouge. Ils n'attendent d'autres événements que les lettres et les chiffres bleus sur l'écran dépoli. Ils lisent en connaisseurs les noms de circonscriptions lointaines et d'obscurs ballottés. Il ne manque à cette foule au visage mauve levé vers les globes électriques que la passion. Elle connaît son affaire, mais pour l'heure, elle s'en moque. Pis, elle s'en amuse. Elle acclame de temps en temps un nom, pour rire. Elle conspue pour faire quelque chose. Quand l'attente se fait longue entre deux résultats complets, elle crie gentiment « Ouh, ouh !» à tout ce qui passe. À l'auto qui se range péniblement près d'un trottoir submergé, elle chante, de bonne humeur. « Conspuez l'auto, conspuez !» Enfin, elle s'occupe. Un jeune homme, distrait par le voisinage d'une jeune femme agréable, clame tout à coup par contagion. « Ah bas, Milorand !» puis se reprend. « Qu'est-ce que je dis donc ? Vive Milorand, vive Milorand !» Un beau cri, sincère, magnifique, unanime, salue la défaite de Talamas. Cela prend, une minute, les proportions d'une allégresse populaire. Une petite dame gentille fourre son édition spéciale sous le nez d'un inconnu et lui saute au cou. « Talamas est battu, monsieur, Talamas est battu. »« Oui, madame, claironne le monsieur. » Il empoigne la petite dame sous le bras, et ils s'en vont du meilleur accord, chacun brandissant son édition spéciale comme un drapeau. Que tout cela semble gai, quelle légèreté dans ce peuple qui déguise et trompe, par des rires et des propos libres, son attente obstinée. Légèreté apparente, car ce n'est pas le hasard qui l'a si minutieusement documentée. Elle est politicienne, cette foule ironique. J'aurais tort de m'y tromper. Qu'il passe sur ces 1000 visages mauves une parole de tempête ou le vent d'un affront, ils ne s'appellent plus les badauds, ils s'appellent la Révolution. La fin d'un Tour de France, 28 juillet 1912. En allez-vous de là, bon Dieu, ils viennent, ils viennent. Nous ne bougeons pas. Nous restons muets et dédaigneux dans l'automobile rangée au bord de la route près du passage à niveau de Vilaine. Une heure d'attente nous a édifiés sur la valeur de cet avertissement, jeté en passant par des bicyclistes. Ils sont rouges, excités, suants. Ils arborent de petits drapeaux à leur guidon et pédalent très vite, en criant des choses péremptoires. Ce ne sont pas des éclaireurs, ce sont des petits jeunes gens du dimanche qui jouent à troubler le calme du paysage maraîcher et n'y arrivent pas. De Poissy à Vilaine, les marges poussiéreuses de la route servent de tapis à des familles paisibles, à des cyclistes sans prétention guettrés de ficelles, à quelques poivreaux dominicaux. Il y en a qui déjeunent en attendant, comme nous, le retour des Tours de France. Le vent léger balance les graines d'asperges, les fleurs d'oignon et les épis encore debout, portant avec lui l'abominable odeur des épandages nourriciers. De temps en temps, un adolescent dévale sur deux roues, les basques au vent, et crie, les yeux hors de la tête, des nouvelles dramatiques, inventées tout exprès. « Y en a un qui vient de se tuer. Ils sont plus que 3 dans l'équipe Peugeot, tout le restant a crevé. » La route en farine blanche se soulève derrière eux, comme le nuage de vapeur qui cache, au théâtre, un malin esprit évoqué. Mais voici d'autres gens, également montés sur deux roues.
non plus rouge, mais d'un jaune étrange. Il semble appartenir à une autre race. Un maquillage de sueur et de poussière les masque, empâte leurs moustaches. Leurs yeux caves, entre les cils plâtreux, leur donnent l'air de puisatiers rescapés. Ça, c'est les amateurs sérieux, dit mon compagnon. Les coureurs ne sont pas loin. Il parle encore qu'un nuage bas blanchit au détour de la route et roule sur nous. Nous sommes aveuglés, suffoqués. Nous démarrons à tâtons. Une voiture pilote hurle à nos trousses comme la sirène d'un navire perdu. Une autre nous frôle et nous dépasse. D'un élan hardi et onduleux de poissons géants. Un fretin, affolé de cyclistes aux lèvres terreuses, entrevu dans la poussière, s'agrippe aux ailes des automobiles, dérape, s'écrase. Nous suivons, engrenés dans la course. J'ai vu passer devant nous, tout de suite avalés par des tourbillons lourds, 3 coureurs minces, dos noir et jaune, chiffrés de rouge. 3 êtres qu'on dirait sans visage, l'échine en arceaux, la tête vers les genoux sous une coiffe blanche. Ils ont disparu très vite, eux seuls muets dans le tumulte. Leur hâte à foncer en avant, leur silence semble les isoler de ce qui se passe ici. On ne dirait pas qu'ils rivalisent entre eux, mais qu'ils nous fuient, et qu'ils sont le gibier de cette escorte où se mêlent, dans la poussière opaque, des cris, des coups de trompe, des vivas et des roulements de foudre. Nous suivons, nourris de fins silex croquants, les narines brûlées. Il y a devant nous, dans le nuage, l'ombre basse et vague d'une automobile invisible, proche pourtant à la toucher du capot. Nous grimpons sur le siège pour regarder. Derrière, un autre fantôme de voiture, et d'autres derrière celui-là. On devine des bras agités, on entend des cris qui nous maudissent et réclament le passage. Il y a partout autour de nous le danger, la suffocante odeur grasse et brûlée des incendies commençants. Il y a en nous et partout autour de nous le goût démoniaque de la vitesse, l'imbécile et invisible envie d'être le premier. Cependant, les coureurs muets, tête modeste du cortège assourdissant, nous ont menés jusqu'à la voie du chemin de fer, où la barrière fermée immobilise un instant la course. Une foule claire, endimanchée, attend et accalme. Là encore, les petits hommes noirs et jaunes, chiffrés de rouge, se faufilent par la porte des piétons, franchissent la voie et s'éclipsent. Nous restons parqués derrière les grilles, furieux et comme frustrés. Le nuage de poussière, un instant abattu, me laisse voir une triple file d'impatientes et puissantes voitures, couleur de route, couleur de boue, des chauffeurs couleur de muraille et masqués, qui guettent, prêts à dépasser, d'une embardée peut-être mortelle, le voisin de devant. À ma droite, 2 hommes sont debout dans leur voiture, tendus en gargouille par-dessus la tête de leur conducteur. Dans la voiture de gauche, un autre, noir de graisse et d'huile, se tient à croupeton, les pieds sur les coussins, et darde sur la route le regard de ses lunettes bombées. Tous ont l'air prêts à bondir, à frapper, et l'objectif de maint appareil photographique inquiète, braqué comme un canon noir. Il fait chaud. Un soleil orageux couvre toute cette férocité anonyme. La foule cordiale, joviale, attend tout le long de Poissy, les coureurs que nous rattrapons. Un bon gros père, un peu saoul, veut témoigner son enthousiasme en étreignant l'un des automates noirs et jaunes qui passe ralenti. L'automate, sans visage, détache soudain, sur la trogne du gros père, un point terrible et rentre dans son nuage comme un dieu vengé. Avenue de la Reine, à Boulogne, la foule, de plus en plus dense, a envahi le milieu de la chaussée, et dans son zèle incommode, s'ouvre tout juste devant le gagnant qui maintenant relève la tête, montre ses yeux exaspérés et sa bouche ouverte, qui peut-être crie de fureur. On lui fait place, mais la foule se referme devant nous qui le suivons, comme un champ d'épis serrés se remêle après une rafale. Un second coureur nous frôle, pareillement entravé par la multitude qui le fête, et sa blonde figure pareillement furieuse, vise follement un point devant lui, l'entrée du vélodrome.
C'est fini, il n'y a plus maintenant que la piste immense du Parc des Princes, emplie d'une foule étale. Les cris, les battements de mains, les musiques ne sont que brises au prix de la bourrasque qui m'apporta jusqu'ici, et d'où j'émerge assourdi, la tête bourdonnante. Mais je vois encore, là-bas, très loin, de l'autre côté du cirque, je vois se lever, s'abaisser comme les deux bielles minuscules et infatigables qui suffisaient à émouvoir cette tempête mécanique, les deux jambes menues du triomphateur.